Võib tunduda üllatav, et Kreutzwaldi vähetuntud teoseks on valitud võrukeelne Kalevipoeg. On ju Eesti rahvuseepos koolis kohustuslik ja tõlgitud kümnetesse keeltesse. Ometi ei tunta 160 aastat tagasi ilmunud Kalevipoega piisavalt hästi. Üheks põhjuseks võib olla ka see, et eeposega tutvutakse ainult proosa ümberjutustuste kaudu ja sellel tõeline olemus jääb tabamatuks. Oma teekonda algas eepos kakskeelsena, eesti ja saksa keeles, õpetatud Eesti seltsi poolt väljaantuna ja see oli nimetatud teaduslikuks väljaandeks. Tirelraamat Kalevipoeg, Kalevipoig on samuti kakskeelne. See on eesti- ja võrukeelne pilteepos, millest on ilmunud osa, mille eepose 20 loost 8. Noor lugeja mõistab rikkaliku pildikeele kaudu paremini eepose sisu. Võrukeelsena ja regilauluna kuulates annab see võimaluse tunnetada meie põliskultuuri väga pikka ajalugu. Vanima Läänemere soome keelena eristus lõuna-eesti keel enam kui 2000 aastat tagasi ja regiversi vorm on kah umbes 2000 aastat vana. Loodame, et pildikeele ja võrukeele kaudu avaneb lugejale eepose maailm, mis senini on olnud täiesti tundmatu. Kalevipoja künnilaulu laulab eepose võrukeelde tõlkija Urmas Kalla. Pääle võiki viskamista, velji jumalaga jätmist, võtse Kalevide poiga, kätte valitsuse võimu, võtse kätte künnyravva, võtse kätte künnyravva, avust õle nadra tüüda, põllumehe põlvekõista. Kalevide kallim poiga, märssi säälän mõka puusan, säätse kõrda künnyravva, säätse kõrda künnyravva, pantse hoobo adra ette, kamand ruuna künny pääle. Küntse põrmus mulla pinna, see käsi kivisse mõras, liigud saavi siimne kandjas, põrmu iio imetäjas. Küntse nulga nurme maassa, rammud sõssa rüa maassa, tõse kandi karja maassa, muro maassa aina maassa. Külpse suuhu kure marjo, samble maale joovik kiida, mätte üske moloh kiida, mõnda paika mustik kiida. Küntse kolga mõtsa maassa, laja paiga laane maassa.